lub plab, peb ncig nej lub plab muag tag li. Ua li nej. Hais li ko kom lawv txhob mus tom ua mom lawm. Qhov no npam qab kawg nkaus qhov no. Lawv twb yuav mus ua mom tas sim no tsis laib. Cov niag wb tsaws lawv thiaj li tus ko taw. Noj li, cas ntawd koj tsis mas xaiv na. Nws nqos tsis nqos mus ces nyuaj nyuaj, yuav thiab fai. Qab dhau mus yuav los saj thiab. Pab no mas hais lus nrov tiag, cov no tsis hnov hais lus kiag rau siab ntso xwb. Qhov poob quav ntses. Luag Tooj, koj tsis noj qhov poob los cas hnub ib koj, hnub ib koj twb hais tim neb hais tias tsis qab kiag no ces koj noj qhov poob thiab. Hnub peb tias ua qab no koj tias yeej tsis qab kiag no ne, ces koj noj. Peb tsis txawj li. Koj tsuas tias tsis noj no tsam tu siab ces lam noj. Quav ntses. Koj puas noj los kuv thaub. Twb yog yus tus txiv los hais kiag ntawd. Yog nws yeej hais tias nws tsis noj no as, tsis hais no as. Yog nyab kaum chob cov qab thiab qab ne. Peb tias qhov poob quav ntses mas qab tshaj plaws ntses mus qab qab los. Cov qhov poob quav ntses no yog nej ua xwb tsis zoo noj na. Peb tias peb tsis txawj ua no. Peb tsis noj na, nqaij npuas xwb, quav ntses nej ua tau tsis zoo noj. Yog li koj, Tooj tias cov nyab ua ces noj. Tsis yog, cov no tsis txawj ua ces nej txhob kov. Cov no nws txaj muag xwb na, puas yuav noj uas qe kib xwb tiam sis ib chim puas noj koj tau na. Ua li puas xis qe kib xwb ib chim puas noj koj tau no. Ntses nyoos noj tsis tau li os. Koj puas noj mov nplaum no, thaub ib phob mov nplaum koj noj. Mov muag. Tsis noj, ua tsis tau noj los koj muab quav ntses na.